puta madre. Pero, ¿otra vez haciéndote la paja? Perdón, es que no lo puedo evitar. Pero claro, tela paja, hecho con las hierbas más sabrosas y el ingrediente especial de nuestros obreros. Desde que la paja entró en mi vida soy mucho más feliz. Siempre me hago 3 o 4 por día. Hay veces que acabo uno y arranco otro enseguida. Sí, tela paja, el té más sabroso y natural para toda la familia. Sí, mi hijo se hace la paja todos los días. A veces se levanta así medio con hambre, medio cansado. Y yo le digo, hacete la paja. ¿Y vos, ya saboreaste la paja? ¡Animate! ¿El té? Sí, está bueno, qué sé yo.大丈夫だ。いかん。雨が降ってきたな。いいえ、雨なんて。いや、雨だよ。そうですね。戻りましょう。ここは冷えます。ここに黙ってる。中に相談。先の奥までザーメン出して。She fill my mind up with ideas. I'm the highest in the room. Les tenemos una noticia triste. La nación de los pibes ha caído. Pero hemos evolucionado. Ahora somos Caballeros, bienvenidos. Soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Hoy es historia, no hay más que decir, no hay más palabras. ¿Quieren abortar? Me gustan los aviones, me gusta viajar, me gusta la mañana, me gusta el viento, me gusta soñar, me gusta la mar, me gusta. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son? Mi corazón. Me gusta la moto, me gusta correr, me gusta la lluvia, me gusta volver, me gusta marihuana. We need more seats. We just sold out all the floor seats. Take me on a trip, I'd like to go someday. Take me to New York, I'd love to see LA. I really want to come pick you with you. You'll be my American boy. Mami, ¿qué tú quieres?
tu tiburón. Yo quiero perrearte y fumarme un blanco. Watch it, Joe. Oh my God. You're up. Cause every week is Fashion Week for me, yeah. Every week is Fashion Week for me. Hola, Master. Amaneciste muy fachero hoy día. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in the choke, gun smoke. Biggie Smoke the mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfuckers say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and a North Face off her back. Jack her if she act funny with the money. Oh, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya, I just want the paper, the visa, the visa. Bueno, gente, vamos a cocinar. Breaking up my mind, oh, I'm trying to live my life, oh, just love me one more time, oh, cause you my very, very cute. ¡Vale, verga! Jack had a groove, and the groove was called house.